א גוטן אווענט ליל שישי פרשת בהר בחוקותי, מיר גייען יעצט לערנען די 26 פסוקים פון פרשת בהר, חק לישראל, און איך וויל אויך ווינטשן א גרויסן happy birthday פאר מיין nephew שרגי, ער ווערט 15 יאר די שבת, צייט לויפט, און ס'כאפט מיר נישט אז ווען דו celebrate סט איינעמ'ס birthday מיינט אז דו ביסט אויך א יאר עלטער שוין, ווייל די פארידיגע birthday ביסטו געווען א יאר יונגער, און ברוך השם אז מ'האט עס דערלעבט און מ'זעט נחת געזונטערהייט, so וויל איך ווינטשן א מזל טוב פאר שרגי, שרגי שמואל, און לאמיר אריינקריכן דא ברוך השם אפאר פון די בני משפחה זענען פון די טויגליכע מבני ארץ ישראל, הערשי, זיין ברודער, און שימי, יעדער איינער איז חלק, מען רודערט ארום, מען ארבעט ארום, יעדער האט זיין חלק אין וואס ער מאכט אז דער שיעור זאל ארום גיין ווייטער, וואס איז דער קולות איך הער? אז דאס איז דער printer? יעצט האבן מיר א printer היינטיגע צייטן? רבותי, יעצט האבן מיר א printer. ס'ארבעט נאך? אה. ברוך השם די כוחות קומען שוין אביסל צוריק, אבער איך בין נאך אלץ נישט א הונדערט פראצענט, מ'קען נאך אלץ מתפלל זיין, אפאר מענטשן האבן געזאגט אז ס'קען זיין עין הרע, איך האב עס טאקע אפגעשפראכן די עין הרע, און איך האב גלייך נאכדעם געפילט אסאך בעסער, אבער זעט זיך מ'דארף נאך עפעס, עפעס דארף מען נאך אויסראלן ערגעץ. okay, זאגט די פסוק, פסוק כ"ז, וחישב, ער זאל אויסרעכענען, מחשבות טובות, איי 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 איי, wow, אזוי low בין איך? מחשבות טובות, איי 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 איי, wow, כ'האב געהאט א מורא'דיגע lesson ביי מיך יעצט, כ'האב נישט געכאפט ווי low איך בין ווען איך האב עס געהערט ביי ענק, די reflection פון יענעם, ווען א מענטש זעט, דאס האט מען נעכטן געלערנט אין מוסר, ווען דו זעסט אין יענעם עפעס wrong, פון דעם ר' יוסף, זאלסטו וויסן עס איז עפעס wrong אין דיך. כ'מיין צו זאגן, there is something wrong in you, דו דארפסט עפעס fix ן אין דיך כדי יענער זאל ווערן געפיקסט. דא האב איך געזינגען אויף א לויתן און איך הער יעדער איינער אה יא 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 און איך גיי, וואס איז די געלויעכטס? איך בין דער געלויעכטס. די מאמענט איך האב געטשעינדזשט די געלויעכטס צו די הייעכטס, wow האב איך געזען אין יעדן איינעם די הייער. דאס וואס דער בעל שם הקדוש זאגט כל הפוסל במומו פוסל, האט ער געטייטשט מיט דעם אז ווען איינער פסל'ט, איינער זאגט יענער איז low, יענער איז דאס, יענער, בעצם what he sees איז זיך, נאר יענער איז דיין mirror, וואס יענער mirror ט דיך, און ס'איז אן אמת בעצם אז זיי זעהן, זיי זאלן צו יאנען, אז זיי זעהן געניצן, אז זיי זעהן יעדער איינער פלוצלינג געניצט, ער שמייכלן, אז זיי זעהן יעדער שמייכלט, ס'איז מיר אראפגעלאזטע נאז, טוט מיר יעדער אראפגעלאזטע נאז. און דעם איז זייער וויכטיג צו שלח לחמך על המים, צו אייביג ארויסשיקן א לאך, שיק ארויס א לאך, יא, כי ברוב ימים ימצאך, וועסט אנקומען דיר שמייכלן צו יענעם, יענער וועט walk ן אויף די גאס און ער וועט שמייכלן צו א צווייטן, יענער צווייטער וועט גיין און וועט רעדן אויף א video call צו א צווייטן אין די אנדערע עק וועלט, און יענער וועט שמייכלן, נאכדעם יענער וועט נעמען א איינער פארט צו די airport, שמייכלט, קומט אן צו א אנדערע לאנד און שמייכלט צו א דרייטן, so יעדער שמייכלט ארום די גאנצע וועלט, און guess what, דער שמייכל travel ט ארום די גאנצע וועלט, ס'פארשפרייט זיך, און איין טאג ביסטו אנגעזעצט, אזוי ווי איך בין יעצט געווען, און פלוצלינג קומט אן א אנדערע שמייכל, און וואס דו זעסט, און עס געבט א שמייכל צו דיך, אה, און דו כאפסט אליינס נישט אז ס'איז דיין שמייכל וואס דו האסט ארויסגעשיקט פון די beginning, וואס האט געמאכט אזא butterfly effect, און ער קומט דיך אן, און דו גייסט און דו קוקסט אויף די barcode, און דו גייסט, דאס איז מיינס! ס'ברענגט דיך א מורא'דיגע שמחה. וחישב, מחשבה איז די אותיות בשמחה. so, עס איז אלעס אויסגערעכנט. אה, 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 זיי נישט אזוי low, okay? מעג זיין פארקילט, גארנישט געשען. וועלט האט זיך נישט געענדיגט. מעג נישט אזוי low. זיי נישט low, גארנישט. נישט נישט אזוי פארקילט, ביסט אביסל סתם down. ס'איז גארנישט, מעג זיין אביסל down. but מיט דעם אלעם געב דיך אזא מחזק, לחיים לחיים. אה, וחישב, זאל אויסרעכענען, את שני ממכרו, די יארן, ווייל מ'האט זיך גערעכט נעכטן, גערעדט נעכטן אז דא, מ'דארף זיין honest ווען מ'פארקויפט איינעם, מ'זאל נישט זאגן יענעם, יא יא, ס'איז ניי, ס'איז ממש ווי ניי, ס'האט, איי ס'האט שוין אזויפיל און אזויפיל mileage, אמאליגע צייטן, היינט ווייס איך נישט צו מ'קען עס נאך טון, אמאל יעדע קאר וואס מ'פארקויפט, mileage, געוויסט קלאר אז די mileage איז נישט אמת, אבער וואס, ווייל פארן פארקויפן פלעגט מען גיין פאר 200 דאלער צו עפעס א רוסישער אין בעיסוואטער, נישט בעיסוואטער, אין Baywatch, אין ווי הייסט נאר, ער פלעגט פאר 200 דאלער אריין זיך אריינזעצן, זאגט גיי walk אהין דארטן, און געגאנגען טשו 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 טשו, און פון 180 מייל געווארן 44 מייל. וואס? א 1982? וויאזוי קען זיין? יא, דער מענטש האט עס קיינמאל נישט געדרייווט. ער געפארקט אייביג. אבער פארוואס איז עס אזוי אויסגע... ווייל איינמאל געפארן אין די country. עס האט זיך אלעס... אבער עס איז צוקנייטשט פון אלע זייטן. יא, ער געהאט עפעס א cousin, א חסידישע איד, וואס איז געפארן אויף לעיקוואד, און עס האט זיך תירוצים. מען האט נישט געהאט honest. אנע היינט מוזטו שוין זיין, כ'מיין אלעס איז שוין קאמפיוטער היינט. קען שוין נישט די אלע מאכערס מאכן. so, דער אייבערשטער זאגט מען זאל זיין honest, ווען דו גייסט פארקויפן דעם לאנד, די שטיקל לאנד דא, עס גייט קומען באלד יובל, און נאכדעם ווען דו גייסט עס צוריקגעבן, אלעס שטייט דא. בחישוב זאלסט אויסרעכענען שני יאר, ממכרו די יארן פון זיין פארקויפן, ס'הייסט וויפיל יאר שוין אריבער פון ווען ער האט עס פארקויפט, והשיב את עודף, און געב צוריק די change, לאיש פאר די מענטש אשר מכר לו, וואס האט פאר אים פארקויפט, ושב, און ער קערט זיך צוריק לאחוזתו צו זיין ארבטייל. ואם לא מצא, ואם לא מצא ידו, און אויב זיין האנט האט נישט געטראפן, וואס הייסט נישט געטראפן? די השיב לו, גענוג, ער האט נישט געטראפן אינעווייניג גענוג אויף צוריק צו קערן צו אים, והיה ממכרו, והיה ממכרו, זאל זיין זיין פארקויפונג ביד הקונה אותו, אין די האנט פון דעם וואס האט אים געקויפט, עד שנת היובל, ביז דעם יאר פון יובל, ויצא, און עס זאל ארויסגיין ביובל, און די פעלד זאל ארויסגיין פונעם כהן ביובל, ושב זיך צוריקקערן לאחוזתו, צו זיין לאנד אייגנטום. יעצט גייט מען אריין אין פסוק כ"ט, ואיש כי ימכור בית מושב עיר חומה, ער גייט פארקויפן א וואוינונג הויז אין א שטאט וואס האט א מויער, דאס מיינט נישט זאגן אז ס'האט יעצט א מויער, נאר ס'איז געווען אין די צייטן פון יהושע בן נון, יהושע רעכנט אויס אלע חומות וואס זענען געווען, so לערנט מען זיך ארויס פון דעם אז דא רעדט מען פון די צייטן פון יהושע בן נון, אפילו ס'איז שוין יעצט נישט דא, אבער ס'איז דעמאלטס געווען א חומה, בית מושב עיר חומה, אדער אפילו יעצט איז יא א חומה אבער דעמאלטס איז נישט געווען, פון מען רעדט זיך פון די חומה, עיר חומה, והיתה גאולתו, און זיין אויסלייזן זאל זיין עד תום ביז ס'ענדיגט זיך שנת ממכרו די יארן פון זיין פארקויפן, נאר ביז דעמאלטס קען מען עס אויסלייזן. וואס? איין יאר. ווי וואס יא. ואם לא יגאל, ואם ואם לא יגאל, און אויב עס וועט נישט אויסגעלייזט ווערן עד מלאות לו שנה תמימה, ווען עס וועט זיך אנפילן איין גאנצע יאר, וקם הבית וועט אויפשטיין, עס וועט אריבערגיין די הויז, אשר בעיר וואס איז אין שטאט, אשר לא חומה, לא חומה, אינטערעסאנט דא ווי עס איז געספעלט דא, אשר לא חומה איז, ס'שטייט דא מיט א למד ו', למד א', אבער ס'מיינט צו אים, רש"י זאגט אז אז עיר איז עכט לשון נקבה, ס'וואלט געדארפט שטיין לא חומה, נאר וויבאלד ער שרייבט לא חומה, ס'איז נישט געווען קיין חומה אין די צייט פון יהושע בן נון, רעכנט מען אויס אז ער האט געמאכט מיט א ו' ס'זאל אויסקוקן אשר לא חומה, וואס איז וואס איז אים דא אמור לצמיתות אויף אייביג, לקונה אותו לדורותיו פאר דער וואס קויפט אים צו זיינע דורות מיינט צו זאגן פאר זיינע קינדער און זיינע אייניקלעך, לא יצא ביובל, ס'זאל נישט ארויסגיין אין יובל צוריק צו די פארקויפער. ובתי החצרים, און די הייזער פון די אפענע שטעט אשר אין להם חומה, וואס זיי האבן נישט קיין חומה סביב ארום ארום, זיי האבן נישט געהאט די צייטן פון יהושע בן נון, על שדה הארץ, אויף די אזוי ווי די פעלדער פון די ערד, יחשב ווערט עס גערעכנט, גאולה תהיה לו, א אויסלייזונג זאל זיין פאר אים, ס'טייטש מ'קען עס אויסלייזן די גאנצע צייט, וביובל יצא, עס גייט ארויס אין פון יובל פון די קונה, און ס'גייט צוריק צו די בעל הבית, וערי הלוויים און די שטעט פון די לוויים, בתי ערי אחזתם, די הייזער פון די שטעט פון זייערע לאנד אייגנטומערס, אייגנטום, גאולת עולם, ס'איז א אייביגע אויסלייזונג תהיה ללוויים, זיין פאר די לוויים, מ'קען זיי אויסלייזן אפילו אין די ערשטע 2 יאר, נישט אזוי ווי א פעלד וואס מ'קען נישט אויסלייזן די ערשטע 2 יאר, נאר ווייל א הויז זאגן זיי, וויבאלד ער האט שוין געוואוינט דארט אפילו איין טאג, האט ער שוין געהאט די נוצן דערפון, א פעלד דארף מען איינזייען, וואקסן, טרייסלען, ס'האט א process, א הויז האט נישט קיין process, Airbnb, ביסט געשלאפן איין נאכט קענסטו שוין באצאלן, א פעלד, קענסט נישט דינגען א פעלד פאר איין נאכט, וואס זאלסטו טון? מאכן א קאנצערט דארטן? וואס? מוזט שניידן כדי צו נוצן דעם פעלד, נעמסט, דארפסט איינזייען. ואשר יגאל מן הלוויים, און איינער וואס קויפט פון די לוויים, וואס הייסט די לוויים? די לוויים האבן נישט געהאט קיין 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 נחלה officially, but זיי האבן געהאט, יעדע איד האט געהאט וואס האט זיי וואס האט פאר וואס האט זיי געגעבן הייזער פון איבעראל, זיי האבן געהאט וויפיל? forty-eight, 48 הייזער. וואס? 48 שטעט האבן זיי געגעבן. ס'איז געווען לוי forty-five און לוי forty-eight, איז געווען forty-eight וואס איז געווען לווים וואס האבן געהאט 48 שטעט, און ואשר יגאל מן הלוויים ויצא ממכר בית, און וועט עס ארויסגיין פון פארקויפן פון א הויז אפילו פון די בתי חומה ועיר אדער א שטאט חזזו פון זיין לאנד אייגנטום ביובל אין יובל כי בתי ווייל די הייזער ערי הלוויים פון די שטעט פון די לוויים היא אחוזתם דאס איז זייער לאנד אייגנטום זיי האבן נישט קיין חלק אין לאנד נאר דאס בתוך בני ישראל צווישן אלע אידישע קינדער איז די מגרש עריים אין א פעלד פון די ליידיגע פלאץ וואס מיינט צו זאגן א א פרייע פעלד אן קיין הייזער, עריהם פון זייער שטעט לא ימכר, זאל נישט פארקויפט ווערן, כי אחוזת עולם, ווייל דאס איז א אייביגע לאנד אייגנטום, היא. יעצט גייט מען אנהויבן צו רעדן יעצט ווי א נייע הלכות, הלכות ריבית. ס'איז זייער important, מענטשן כאפן נישט אסאך מאל אז מ'וויל זיין nice צו יענעם, מ'געט צוריק, דאן האסטו, נעם נאך, נעם נאך. ריבית איז זייער א שטארקע זאך, און איך האב עס געלערנט, ווי מסכת בבא מציעא, ריבית, איזה נשך. און און איך האב עס געלערנט אין מכון להוראה, געווען א בחור, איין ישיבה האט מיך שוין נישט געוואלט אננעמען, מכון להוראה האט געזען nice ער גייט מיך ארייננעמען, מיך אריינגענומען, און זיי האבן געזאגט אה נישט שלעכט, מ'קען אננעמען בחורים, האבן זיי געמאכט א mistake, די נעקסטע זמן האבן זיי אריינגענומען נאך בחורים, געמאכט אזא חרבנות דארטן, די נעקסטע זמן האט מען אלעס ארויסגעשיקט, ס'איז אויסגעקומען איך בין געווען די ערשטע תלמיד און די לעצטע תלמיד, און in between איז געווען 25 35 תלמידים, שוין, זיין א גוטער בעטער. but ס'איז געווען א א תקופה. anyways, כ'האב געלערנט דארט האב איך געלערנט מיט רבי שמעון גערטנער האב איך געלערנט דארטן ריבית. דאס געדענק איך נאך. פלעגט זיצן מיט מיך און געלערנט דעמאלטס. okay. נישט אז כ'געדענק די אלע וואס כ'האב געלערנט, אבער כ'געדענק וואס כ'האב כאטשיג וואס כ'האב געלערנט. נישט נישט אלעמאל, נישט אלע כיתות געדענק איך וואס כ'האב געלערנט אפילו. okay. so גיימיר יעצט לערנען דאס. וכי ימך אחיך. דיין ברודער וועט פארארעמט ווערן, ס'טייטשט, דיר זען, ומטה ידו עמך, און ער האט זיך אזוי ווי, ער האט זיך נייגן זיין האנט אויף אראפ, ער האט אנגעהויבן ארעם צו ווערן עמך מיט דיר, וחזקת בו, זאלסטו מחזק זיין גלייך, זאלסט נישט ווארטן ווילאנג ער איז on the ground, פארוואס? ווייל איינמאל ער איז אין די ground, איז זייער שווער אויפצוהייבן, מ'זאל מערקן, אזוי ווי רשי ברענגט א א למה זה דומה, למשא של חמור, א מענטש, א חמור האט א גרויסן crate אויף זיך און פערטיג, און עס הייבט זיך אן טראפ ארויף ארויף אזוי, וועט ער אים געבן א כאפ איין פעקעלע קען ער אים זיך ראטעווען, אויב אלעס פאלט אראפ עס צוריק אויפהייבן דאס איז שוין זייער שווער, ווען איינער פאלט שוין all the way on the ground דארף מאכן קאמפיין מיליאן דאלער, ווען א מענטש הייבט אן צו פאלן זעסטו ווי אזוי ער אנטפאנפערט אונטער, גיי צו און ווארף אים אריין העלף אים צו, קויף ביי אים, געב אים, פארבארג אים, אזוי ווי ס'שטייט דא. אל תניח, וויאזוי? אל תניחהו שירד, לאז נישט ער זאל פאלן ויפול ויקשה להקימו, ס'זאל זיין זייער שווער אים אויפצוהייבן, אלא חזקהו בשעת מוטת יד, ווען די האנט הייבט זיך אים אן צו בייגן, אוי וויי, אז ס'בייגט זיך אים אזוי אראפ, כ'האב נישט אויף מיר, דעמאלטס געב אים א ווארף אריין, און און פרוביר אים צו האלטן אז ער זאל זיך קענען ווייטער אנגיין אזוי. וחזקת בו, גיי ותושב, גיי מיינט צו זאגן אפילו א גר, וואס הייסט און א תושב מיינט צו זאגן א גוי וואס האט זיך מקבל געווען אויף זיך די שבע מצוות בני נח, וחי עמך, און זאלסט לעבן מיט דעם, די ספורנו זאגט אז זאלסט אויך קוקן אויף דיך, נישט דו זאלסט זיך יעצט פארבארגן אים צו געבן ווייל דו ווילסט מקיים זיין די מצוה פון מחזק זיין אנדערע איד, אויף וועמענס חשבון? יעצט זאלסטו בלייבן א חוזק. וחזקת בו מיינט צו זאגן בלייב נישט חוזק, מיינט צו זיי, זיי שטארק אים, אבער וחי עמך, זאלסט אויך בלייבן לעבן, דאס מיינט צו זאגן check קודם צו דו האסט אויך גענוג, און און געב וויפיל דו קענסט געבן, דארפסט נישט געבן מער, ווייל זאלסט דיך אליינס ארעם מאכן. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, דאס איז זייער important, זאלסט נישט נעמען פון אים, נשך מיינט צו זאגן א בייסונג, ותרבית מיינט צו זאגן מער, ריבית, ותרבית. אבער טאמער איינער וואס טוט ריבית, דאס איז עובר אויף צוויי לאווין, נשך און תרבית. און ויראת מאלקיך, זאלסט מורא פונעם אייבערשטן, נישט זאלסט זאגן אז ניין, איך מאך א special, איך האב א היתר. אה אה יא, ס'טוט זיך אזוי ווי ס'איז easy money. רשי זאגט לפי שדעת של אדם נמשכת אחר הריבית וקשה לפרוש ממנה, ער זאגט, ער מאכט א חשבון אזוי, יענער וויל דאך עס האבן, יענער באצאלט מיר עס בחפץ לב, ער דארף עס האבן, ער געבט מיך עס, איך טו נישט גארנישט, עס גייט אריין אליינס אין מיין account, איך נעם עס אפילו נישט, ער צאלט עס, ער קען האבן אלע מיני תירוצים, ויראת מאלקיך, זאלסט געדענקען אז דער אייבערשטער, ער ווייסט די אלע זאכן, און זאלסט האבן דעם יא, וחי אחיך, דיין ברודער זאל לעבן עמך מיט דיר, נישט זאלסט אים אזוי אויסהרג'ענען אזוי. די פסוק ווייטער, את כספך לא תתן לו בנשך, ובמרבית לא תתן אכלך, וואס הייסט ער זאגט עס נאכאמאל איבער, פארוואס טאקע אויך וועגן דעם, ווייל ער וויל נישט, ווייל ער וויל זאלסט עס, ס'זאל זיין צוויי עקסטערע לאווין I guess, את כספך לא תתן לו, דיין געלט זאלסטו נישט, זאלסטו נישט געבן פאר אים מיט פראצענטן, ובמרבית מיט פארמערונג לא תתן זאלסטו נישט געבן אכלך דיין עסן. קען עס אויך הייסן ריבית? Okay, יעצט גייסטו שוין אריין, דו טשעפעסט שוין מיט רבי שייע ברמאי, וואס הייסט? אז איינער געבט פאר איינעם עסט טאר נישט צוריק געבן מער? יענער געבט אים צוריק מער תביעה, איז אויך ריבית. נישט נאר דווקא געלט. אלס ביזנעס אדער אלס אלס ס'הייסט איינער געבט אים א portion און ער געבט אים צוריק א double portion טאר ער נישט? איינער בארגט. א בארגט. טאר נישט בארגן קיין עסן. דאס איז די point, ביי עסן דארף מען געבן. מאך מיך א מורא'דיגע מעשה. א איד האט מיך פארציילט, א גרויסער עושר, איינער פון די גרעסטע נגידים היינטיגע אידישע דור, האט מיך פארציילט אז ער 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 פלעגט ער פלעגט גיין צו צו טאהשער רבי אסאך, און אין די beginning ווען ער האט אנגעהויבן צו מאכן געלט, איז געווען א יונגער מאן אין די משפחה, מאכט שיין געלט, זיין פעטער האט געדארפט חתונה מאכן, זיין פעטער call ט אים אן און זאגט אים, איך מאך חתונה יעצט ווייסט דאך, אפשר קענסטו מיר בארגן 10,000 דאלער? זאגט sure, בארג 10,000 דאלער אבער מען דארף מאכן payments, יא יא פון א חודש נאך די חתונה גייט ער געבן 1000 דאלער יעדע חודש, פיין, no problem, אין 10 חדשים האט ער אלעס באצאלט, ער מאכט מיט אים א deal, no problem, ער געבט אים 10,000 דאלער. גייט ער איבער א חודש נאך די חתונה, אין קול ואין עונה, okay, עס איז נאך מסתמא שווער, ער גייט איבער נאך א חודש, נאך א חודש, גייט אריבער פיר פינף חדשים, נישטא גארנישט. שוין, האט זיך אפגעלערנט א lesson, אסאך מאל קאסט קאסט א lesson אויך געלט. חוצפה געווען, נאך פינף זעקס חדשים, האט ער ברוך השם נאך א שידוך געטאן. פעטער call ט אים אן, ווייסט איך קום צו מיין מזל טוב, יא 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 יא. ס'איז מיר שווער יעצט, אפשר קענסטו מיר בארגן 10,000 דאלער, און איך וועל דיך מיט מאכן payments 1000 דאלער א חודש. טראכט זי, אזא מין חוצפה, נישט קיין I'm sorry, נישט קיין גארנישט, אפילו זאג מיר כאטשיג, דאס האט דאך אויך באצאלט, איך מאכן א חשבון, גארנישט, plain און simple אזאנס. ער האט נישט געוואלט אבער צוריק ענטפערן אזוי ווילד, ווייל ווי נישט ווי ס'איז זיין פעטער, און און די אנדערע טראכט איך מוז אראפלייגן א פיס, און איך מוז זאגן פאר אים ווילאנג ס'איז נישט די ערשטע, ער האט נישט געוואוסט פונקטליך וויאזוי צו באגיין דערמיט. ס'איז פונקט געווען פאר ערב ראש חודש, און ער פלעגט פארן צו טאהש צו ערב ראש חודש, טאהשער רבי. איך דאכט דאס איז א שאלה וואס דארף פרעגן א צדיק, וויאזוי איך זאל ענטפערן פאר אזא מין מענטש, צו זאל איך אים זיין שטרענג, און אים זאגן גלייך ניין, צו זאל איך אים זאגן קודם באצאל דאס, צו זאל איך אים געבן האלב, איך מיין וואס טו איך דא? זאל איך אים בארגן מיט א מיט א מיט א עקסטערע מיט א שטרענגע מיט א שטר, איך מיין וואס טו איך דא? האט ער געזאגט לאמיך עס דורכטראכטן, איך וועל דיר לאזן וויסן. ער גייט ער פארט צו טאהשער רבי, ערב ראש חודש, ער קומט צו טאהשער רבי, האט א מינוט, ער לויפט אריין צו טאהשער רבי, ער פארציילט אים די מעשה, זאגט דער רבי נאכדעם, מעג איך אים נאך בארגן די געלט? זאגט דער רבי ניין, טארסט עס נישט בארגן פאר אים, דארפסט עס געבן פאר אים, זעסט דאך ער האט נישט, דארפסט עס געבן פאר אים. ער זאגט מ'האט אים געגעבן א לערן אויס דעמאלטס וואס דאס הייסט צדקה, דו זעסט יענער מוטשעט זיך, ער קען דאך נישט באצאלן, ער דארף עס האבן, געב אים עס, האסט דאך עס. ס'האט אים געגעבן אזא, ער איז טאקע איינער פון די גרעסטע בעלי צדקה היינט. ווען ער לאזט מיך קען איך זאגן די נאמען. כן תהיה לנו, אמן, כן תהיה לנו, כן תהיה לנו. נישט זאלסט עס בארגן, טארסט נישט בארגן. ער האט זיך געפרייט, ער האט געהערט די רבי זיין ווייסט, באבאטישע, אבער די רבי האט א באבאטישע שכל, טארסט טאקע נישט געבן, דאס האב איך געטראכט, איך האב געוואלט זאגן, דאס האב איך געטראכט, ניין דו מוזט עס געבן, הייליג! זאגט די הייליגע פסוק ווייטער, אני ה' אלקיכם, איך בין דער אייבערשטער ענקער גאט אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, געדענק, איך האב ארויסגעצויגן פון ארץ מצרים, און זאגט רשי וואס פשט, ווי קומט אריין ליציאת מצרים, ווי הלא, זכר ליציאת מצרים, מ'טאר נישט געבן קיין ריבית, זכר, מ'דארף מאכן קידוש דא, וואס גייט פאר דא? זאגט רשי, אז געדענקסט ביים יציאת מצרים, וואס איז געווען די לעצטע מכה? מכת בכורות. מכת בכורות איז געווען זייער א tricky מכה. פארוואס? ווייל אלע אנדערע זאכן געווען פשוט. ערוב, ערוב ווילדע חיות. דם, וואסער איז געווארן בלוט. ס'איז געווען זייער simple. דאס איז געווארן דאס. דא איז געווארן דא. דא מכת בכורות איז געווען א בכור מיט א אנדערע מענטש. מ'קען נישט זען קיין שום חילוק. מ'זעט נישט קיין חילוק. דאס איז א בכור. נישט קיין DNA test וואס קען זאגן. ס'איז נישטא קיין קיין קוקער וואס קען זאגן אה, דאס איז א בכור. וואס ווייסטו? א middle child קען מען וויסן, ווייסט? א זיבעלע קען מען וויסן. וויאזוי וויאזוי ווייס איך א בכור? especially די בני די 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 ווי הייסט עס נאר? די מצריים, די מצרישע פרויען האבן געהאט אזא אפאר בכורים. אפאר בכורים. בקיצור געווען פדיון בן'ס illegal נעמען פדיון בן'ס. האבן געהאט א בכור מיט יענעם, א בכור מיט דעם. די מאן האט אפילו נישט געוואוסט, ס'האט זיך געטון בכורות דא. דאס איז דער בכור פון יענעם, ס'האט אויסגעקוקט אזוי confusing ווי Father's Day אין הארלעם. נישט געווען, קיינער נישט געוואוסט. עס איז געקומען דעמאלטס, און דאס איז געווען, די מכת בכורות איז געווען אזא מכה, חוץ פון דעם וואס די עלטערע, די עלטסטע פון איבעל זענען געשטארבן, זענען די מענער געוואר געווארן. די פערד איז געשטארבן? וויאזוי איז ער געשטארבן? וואס גייט פאר? It's not what it looks like, it didn't know. ס'איז געווען אז ער האט יא וואס האט זיך געטון, divorce papers רעכטס און לינקס. So במילא האט מען געזען דעמאלטס אז דער אייבערשטער ווייסט אלעס. האט ער נעמען מיט דעם האט דער אייבערשטער דא אזוי מרמז געווען, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, קום מיר נישט יעצט מיט מעשות אז נא איך האב נישט געמאכט, איך האב געזאגט קיין געלט, איך האב געוואלט איך זע אלעס, איך ווייס אלעס, איך ווייס ווער דיין בחור, איך ווייס דיין אנדערע בחור אויך, איך זע וואטש וואס דו טוסט, ווייל איך בין דער וואס האט דיך ארויסגעפירט פון מצרים, לתת לכם, צו געבן פאר ענק את ארץ כנען, דעם לאנד כנען, להיות לכם לאלהים, זיין פאר ענק פארן אייבערשטן. וכי ימוך אחיך עמך, און אז דיין ברודער וועט פארארעמט ווערן מיט דיר, ונמכר לך, און ער וועט זיך פארקויפן פאר דיר, ער וועט זיין אזוי ארעם, אז ער האט שוין נישט קיין ברירה, ער וועט זיך פארקויפן פאר דיך, ער זאגן, איך ארבעט פאר דיך, איך טו דיין קנעכט, please, איך האב נישט קיין ברויט אין שטוב, איך האב נישט קיין, איך ווער דיין קנעכט! לא תעבוד בו עבודת עבד, זאלסט געדענקען ער איז נאך אלץ נישט קיין עבד, ער איז דיין ארבעטער, נישט דיין עבד. ווען א עבד פארקויפט זיך אויף די market, אמאליגע צייטן פלעגט מען געהעריג קויפן עבדים אויף די market, ס'איז געווען א שטיין, און אויף דעם שטיין האט מען אויפגעשטעלט מענטשן, מ'האט געהייסן עפענען די ציינער, דארט האט מען געזען ווי געזונט ער איז, אזוי ווי אז איינער פארקויפט chickens, בהמות, עפנט אים אויף, קוקט, ער קוקט צו צו איז א געזונטער מענטש, מאך דיין muscles, יא, גוט, וויפיל קאסט דאס? געב אונז אביסל ווייניגער זיין דעם קנעכל, עפעס ער הינקט אביסל, געב אונז ווייניגער, ס'קען אזא מין א באשעפעניש, וואס? אליהו הנביא האט זיך פארקויפט א קנעכט, אליהו הנביא האט זיך פארקויפט, איש חסיד היה, יא, און ער גייט זיך מיין היינטיגע צייטן די מער נענטסטע וואס דו קענסט זען, דו גייסט צו קארן מעיפל דארט, ווייסט, דארף עפעס איינער גייט דארף שלעפן שווערע זאכן, ניין געב מיר יענע, ווייסט, 20, דארט איז אויך א געדינגענע, ס'איז 20 דאלער שעה, ס'טייטש אזוי, אין די פרעמדע טאקע, אמעריקע איז טאקע דא laws against דעם, ס'איז דא employment labor laws, דו קענסט נישט אננעמען מענטשן אננעמען און אים הייסן טון וואס דו ווילסט, ס'האט laws, דו קענסט מיך נישט abuse ן יעצט, אמאליגע צייטן א עבד האסטו געקענט abuse ן, שטיי הייב אויף דעם בענקל ארויף און אראפ ארויף און אראפ, וואס טוט זיך? סתם ארויף און אראפ אזוי ווי איך הייסן. איינער שטעלט זיך אפ ביים מעפל, א ריכטיגער גוי שטעלט זיך אפ, ווארט, ער זעט ווער ס'קען לויפן די שנעלסטע. יא יא, ס'דא דארט מענטשן וואס שטעלן זיך אפ מיט זייער pickup truck, ער ווארט, ער וויל זען ווער ס'קען לויפן די שנעלסטע, ער וויל עס אויסטשעקן, bye, that's it, אן א 10 דאלער, גארנישט, מאך נאר גאלד ווער ס'קען שנעלסטע, יענער דער שנעלסטע לויפער נעם ער, ווייל ער ווייסט אז טאמער איינס קומט קען ער נישט לויפן, קיצור, ס'טוט זיך א עבודה. so, דאס דארף מען אבאכט געבן, ווען מ'נעמט א איד, זאל מען נישט לאזן דעם איד, ער איז א איד, ער איז אן עבד השם, ער איז נישט, יא אבער קוק רשי, רשי זאגט, מאך נישט קיין עבודה של גנאי, שניכר בה כעבד זאל אויסקוקן ווי א עבד, נישט שלא ילך כהילך אחריו למרחץ, דא נעם א וועש, ברענג מיר עס אין מרחץ, ער איז דיין קנעכט? אדער ולא ינעל לו בנעליו, בינד מיר צו די שיך, excuse me? ער איז נישט קיין, ער איז נישט דיין קנעכט, ער ארבעט פאר דיך, וואס זאל ער טון? ארבעט פאר דיך, דאס איז די ארבעט, ער דארף האבן עס אויך צו מאכן, אויך פאר די מענטש ווייזט עס, צו set ן boundaries, ס'דא מענטשן וואס זיי ארבעטן פאר אנדערע, און זיי ווערן abused געפערליך, ווייל דער, כ'האב דיך געדינגען, געדינגען, יעצט גיי pick מיר אויף מיין דאס, babysit מיר מיין דאס, טראג מיך ארויס די garbage, מאך מיר דאס, אנטשולדיגט מיר, וואס איז די מיין, וואס איז מיינע, וואס גייט פאר דארטן? אויערן איז מורא'דיג sensitive היינט. עפעס א. טו נישט קיין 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 עבד ארבעט דארטן, ווער איז דארטן? אה, די גוי מעג, okay. א איד טאר נישט טון קיין עבד ארבעט. כשכיר כתושב יהיה עמך. ער זאל זיין אזוי ווי א געדינגענער. אה? אה? איי? א איד טאר נישט טון קיין שווערע ארבעט, נו. זאל ער דינגען איינעם פאר דעם. זאל זען ווער ס'לויפט די שנעלסטע. okay. כתושב אזוי ווי איינוואוינער וואס קומט ביי דיר ארבעטן ביי א לאנגע צייט, ס'מיינט צו זאגן א long term worker, יהיה עמך זאל ער זיין מיט דיר. אבער דאס אלעס קען ער טון, נישט נישט די אלע דאס. עד שנת היובל יעבוד עמך, ביז יובל, ווען ס'קומט צו יובל, טוט אלעס ארויס. וואס האט זיך אפגעטון ביי יובל, קען מען זיך פארשטעלן, אלע עבדים אראפגעווארפן זייערע employment דאס, זיך גענומען טאנצן און זוכן נייע ארבעט. ויצא מעמך, און ווי האלט מען עס דא? פסוק מ א, ויצא מעמך, ער וועט ארויסגיין פון דיך, ס'טייטש ביי יובל אדער נאך 6 יאר, הוא ובניו עמו, ער מיט זיינע קינדער אויכעט, ושב, ווען ער זאל זיך צוריקקערן אל משפחתו צו זיין משפחה, ואל אחוזת אבותיו צו די קבר פון זיינע עלטערן, ישוב זאל ער זיך צוריקקערן, און מ'זאל אים נישט שעמען ער איז געווען א קנעכט, מ'זאל נישט זאגן אה, ער איז דיין קנעכט, יא, ער איז געווען דיין קנעכט, האלא. ובניו זאגט רשי, אמר רבי שמעון. אמר רבי שמעון, אם הוא נמכר בניו מי מכרן, אלא מכאן שרבו חייב מזונות בניו, אז די האר איז אויך מחיוב צו שפייזן דעם די קינדערלעך. okay, משפחתו ואל אחוזת אבותיו ישוב. okay, פסוק, פארוואס קענסטו נישט טון דאס? ער איז מיין עבד. פארוואס? ווייל געדענק איין זאך, איין עבד קען נישט ווערן א צווייטנס עבד יעצט. ער איז יעצט אונטער איין jurisdiction. ווען ער איז אונטער איין jurisdiction, קענסט נישט א צווייטער יעצט נעמען ס'איז מיינס, וועמענס איז עס? דער אייבערשטער זאגט כי עבדי הם, משה עבד נאמן, ער איז מיין, ער דינט מיך יעצט. קענסט נישט מאכן א צווייטער דא, כי עבדי הם, ער איז מיין קנעכט. וואס הייסט מיין קנעכט? ער טוט א ארבעט פאר מיך. אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, איך האב זיי ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים, לא ימכרו, לא ימכרו, זיי זאלן נישט פארקויפט ווערן ממכרת עבד, א פארקויפונג פון א קנעכט, דאס מיינט, מען פלעגט אויסרופן אמאל, קנעכט, קנעכט, צען דאלאר קנעכט, מען האט אויסגערופן, ווען מען אפילו מען פארקויפט זאל מען נישט אויסשרייען, ווייל ס'איז נישט קיין כבוד, מאכסט אים אזא ביליגע, מען כאפט אים ביי די קראגן, מען מאכט אים פאר leash, א קנעכט, א קנעכט, מיט דאס מיט dignity, קום אראפ מיט papers, שרייב אראפ, לאז אים punch ן א קארטל, מאך אים פילן אביסל גוט, נישט זאל אים פילן ווי א קנעכט. זאגט די פסוק ווייטער, לא ירדה בו בפרך, או, זאלסט אים נישט, זאלסט נישט געוועלטיגן פון אים מיט א שווערע ארבעט, דאס הייסט מיט אומזיסטיגע ארבעט, רש"י זאגט אויכעט, זאלסט אים זאגן, היכם לי את הכוס הזה, טון זאכן וואס ער דארף נישט, טו מיר די, ווארעם מיך אן די גלאז צו טרינקען, און ער דארף עס נישט, אדער אדור תחת הגפן, גראב מיר אונטער דעם וויינשטאק, עד שאבוא, ביז ער לאנגט, ווי לאנג? ווי לאנג איך קום צוריק, גראב, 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 און ער גייט יעצט, ער גייט ארויס פאר lunch, און ער גייט ארום, ער גייט צו, ער גייט, ער טוט זיך זיינע זאכן, און ער קומט צוריק און דער שוויצט און גראבט, okay קענסט stop ן, וואס האסטו געטון? סתם, איך האב געוואלט זאלסט ארבעטן, איך צאל דיך anyways די געלט, איך מיין איך own דיך, טאר מען דאס נישט טון צו דעם. ויראת מאלקיך, האסט מורא פונעם אייבערשטן ווייל דער אייבערשטער ווייסט וואס דו טוסט. ער ווייסט דיין מחשבות, דו זאגסט דו דארפסט יא די ארבעט, אבער דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך צו דו דארפסט עס יא צו דו ווילסט סתם אזוי פאר entertainment purposes. ועבדך ואמתך אשר יהיה לך, און דיין קנעכט און דיין דינסט זאלן זיין צו דיר, מאת הגוים פון די פעלקער אשר סביבותיכם וואס זענען ארום אייך, מהם תקנו פון זיי קענט איר קויפן עבד ואמה. טייטש זיי גייען זיין קנעכט ארום און ארום פון דיין לאנד, פון זיי קענסטו דינגען, קענסטו דארט קענסטו, ביסט דאך עבד אן א עבד, נעם פון דארטן. וגם מבני התושבים הגרים עמך אויך פון די קינדער פון די איינוואוינער, דאס הייסט פון די ארומיגע גוים וועלכע האבן חתונה געהאט מיט פרויען כנעניות, הגרים עמכם וואס וואוינען מיט ענק אין ארץ ישראל, מהם תקנו, פון זיי קענסטו קויפן קנעכט, ווייל די קינדער גייען נאך די טאטע, במילא ווייל די אנדערע פעלקער, די זיי און אומות, האבן געהאט א הלכה וואס איז געשטאנען לא תחיה כל נשמה, מ'טאר זיי נישט לאזן לעבן, so וועלכע קנעכט, ווי גיי איך זיי נעמען, זיי זאלן זאגן, איך וויל נעמען א גוי'אישע קנעכט, but דאס הייסט מיך הרג'נען, so וואס טו איך דא? די טאמער אבער א מאן פון די חברה האבן חתונה געהאט מיט א מיט איינע פון די פעלקער ארום און ארום, און ס'איז דא א קינד, גייט עס נאכן טאטן דארטן, און במילא זאג איך אז אז דו קענסט קענסט זיי האבן אלס קנעכט. און ממשפחתם, און פון זייער משפחה אשר עמכם, וואס איז מיט ענק, אשר הולידו וואס זיי האבן געבוירן בארצכם אין ענקער לענד, והיו לכם, זיי זאלן זיין פאר ענק לאחוזה פאר א לאנד אייגנטום. איינער זאגט מיך איך זאל נישט נוצן די pencil ווייל ס'איז די לאנד אויפן חדר און האט traumas. so, איך זאג גארנישט, וויל איך זאגן, דאס איז א healing, ווייל די pencil גייט דיך גארנישט קיין שלעכטס טון, און קענסט עס נאכאמאל קוקן יעצט, אין רואיגערהייט, און אן קיין שום fear. הערסט? פארשטאנען? די פארשטאנען איז געווען זייער א scary ווארט אמאל. פארשטאנען? נו נו. זאג פאר דיין זאל ברענגען שום קום פאר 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 די רופט נישט אהער זאל נישט קומען. פארשטאנען? איך טו עס נאר פאר healing. אזוי זאלסטו וויסן אז עס איז גארנישט געשען. האלט די הענט, האלט דא, האלט די הענט, דא, ביי די טייל, נו נו, okay, אז איך הייב אן, מ'טוט עס נאך היינט by the way? האט עס געכאפט עטשער חיירי הערי אזוי מיט די איינשטעקן? יא? כ'האב געמיינט אז עס טוט שוין, אה דאס איז שוין אן עלטערע בחור. וואס? יא, attention שדכנים, איך מיין איך זאג שוין נישט מער, ווילאנג זיי, איך בין נאר ווייטער, כ'לאז פאר, כ'לאז עס completely. לחיים, לחיים. אה, ס'איז 26 סעקונדן, ווי לאנג נעמט עס שוין? א האלבע שעה, okay, לאמיר גיין ווייטער. ווי האלט מען דא? וואס? מ ו. והתנחלתם אותם, עס זאל זיך פאריארשן לפניכם צו די געברויך פון ענקערע קינדער, אחריכם וואס קומען נאך ענק, לרשת צו ירשן אחוזה אן א קנעכט אייגנטום, לעולם אויף אייביג, בהם תעבודו זאלט עטס מיט זיי ארבעטן, ובאחיכם און ענקערע ברידער בני ישראל, און אידישע קינדער, איש באחיו א מענטש מיט זיין ברודער, לא תרדה בו, זאלסט נישט געוועלטיגן אים בפרך מיט שווערע אומזיסטיגע ארבעט. זאגט דער פסוק ווייטער מ ז, וכי תשיג יד גר ותושב עמך. עס וועט גרייכן די הענט פון א גר וואס איז א איינוואוינער, א גר תושב איז א גוי וועלכער וואוינט צווישן די אידן און ער האלט די שבע מצוות בני נח, עמך מיט דיר, ער וועט ווערן רייך, עמך אחיך, און דיין ברודער וועט פארארעמט ווערן עמו, מיט אים, ונמכר, און ער וועט פארקויפט ווערן לגר תושב פאר א גר תושב עמך וואס וואוינט ביי דיר, או לעקר אדער חלילה פאר עבודה זרה, וואס הייסט עקר? מיט דעם דארף מען ארויסרייסן, אויסרייסן, דאס הייסט א עוקר, עבודה זרה. נישט איר צו דינען, נאר זיין א שמש ווי האקן האלץ און ברענגען וואסער. תושב עמך, או לעקר משפחת גר, אדער פאר משפחה פונעם גוי וואס דינט עבודה זרה. אחרי נמכר, גלייך נאכדעם וואס מען האט אים פארקויפט גאולה תהיה לו, זאל זיי זיין פאר אים אויסלייזונג. אחד מאחיו יגאלנו, איינער פון זיינע ברידער זאל אים אויסלייזן. או דודו, אדער זיין פעטער, או בן דודו, אדער די זון פון זיין פעטער, ס'טייטש זיין cousin, יגאלנו, זאל אים אויסלייזן, או משאר בשרו, אדער זיין קרוב, ס'איז פון די מאמע'ס זייט, יא? משאר בשרו, ממשפחתו פון זיין משפחה, יגאלנו זאל אים אויסלייזן, או השיגה ידו ונגאל, און אויב זיין האנט האט דערגרייכט און באקומען געלט, קען ער זיך אויסלייזן, וחישב עם קונהו, ער זאל אויסרעכענען מיט זיין קויפער משנת המכרו לו, פון די יאר וואס ער האט זיך פארקויפט פאר אים, עד שנת יובל ביז צו די יאר פון יובל, והיה, און עס וועט זיין כסף ממכרו, די געלט פון זיין פארקויף וועט זיך רעכענען, במספר שנים, לויט די צייל פון יארן, אין דעם ווענדט זיך די פרייזן, כימי שכר אזוי ווי די טעג פון א געדינגענער, יהי עמו זאל עס זיין מיט אים. אם עוד רבות בשנים, אויב ס'איז נאך דא אסאך יארן ביז יובל, לפיהן, לויט זיי ישיב גאולתו, זאל ער צוריקקערן זיין אויסלייז געלט מכסף מקנתו, פון די געלט וואס ער האט אים געקויפט, ואם מעט, און אויב ווייניג, נשאר בשנים, איז געבליבן אין די יארן, עד שנת היובל, ביז צו די יאר פון יובל, וחישב לו, זאל ער אים אויסרעכענען, כפי שניו, לויט זיינע יארן ישיב, זאל ער צוריקקערן את גאולתו, זיין אויסלייז געלט. זאל מען אונז אלע געבענטשט ווערן מיט כל טוב וכל טוב, ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ו. אמן.